Molo tung pe songon on raja ni amangboru na tarpatupa hami, toho ma songon hata ni natuatua, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung pe songon on, sai Tuhanta ma manambai angka pasupasuna. Songon i ma hupasahat hami tu hamuna raja ni amangboru nami, bere ni amangboru nami. Boti ma, amang parmusik. Pasahaton nami ma ulos na rambu, ulos na hapal, ulos na ganjang, baen damang ma musik na hombar tusi. Mangarade ma dongan sahuta, dongan sahuta. Iya. Horas ma di hita saluhutna, pasahat hami ma tu raja ni amangboru nami. Tu dongan sahuta nami ma. Dongan sahuta, dongan sahuta. Nga hubereng hami sada ni rohamuna tu pamoruon nami Raja Pasaribu. Jadi hami pe las situtu do roha nami disi. Jadi dison adong huparade hami songon tanda ni holong nami tu hamu raja dongan sahuta ni amangboru nami. Ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Pinta nami ma on tu Amanta na martua Debata, asa hapal ma pasupasu jaloonmuna sian adopan ni Debata, jala ganjang ma barita horas barita gabe sian hamu na mardongan sahuta, jala ulos sitorop rambu, sai tu toropna ma pinompar di hamu. Jadi di hamu amang pande nami, naeng pasahaton nami ma holong nami tu raja dongan sahuta, amangboru nami Raja Pasaribu, baen damang ma musik na hombar tusi. Parsaoran las ni roha sahat ro di ombas on. Di hamuna raja ni amangboru nami saluhutna, raja i Pasaribu. Nunga denggan mardalan ulaonta di bagasan sadari on, sian nasogot sahat ro di botari on. Anggiat ma tu na mangujungi pe hita annon denggan mardalan hombar tu lomo ni roha ni Debata. Amangboru saluhutna na burju, huboto hami do di hamu, di angka naung dipatujolo di tongatonga ni punguan, di na laho mangulahon angka siulaon hombar tu paradatonta. Sai anggiat ma i dibaloshon Tuhan ma i sude denggan ni basamuna i di na mangulahon angka na ringkot di tongatonga ni parpunguan, Tuhan ma na mambaloshon i marhite angka na niula ni tanganmuna. Nuaeng pe dison huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Parhitean ma on raja ni amangboru tu Amanta Martua Debata. Asa anggiat ma dipasupasu hita saluhutna, dilehon tarlumobi hahipason dohot ganjang ni umur. Dohonon nami ma tutu songon nidok ni natuatua. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka saluhutna raja ni amangboru nami, sai tusi ma dapotan parsaulian. Dison pasahaton nami ma ulos on, raja nami, raja ni amangboru, asa las ma roha ni badanmuna. Molo hami hulahulamuna mangulosi badan do hami, anggo na mangulosi tondimuna Amanta Martua Debata do. Adong hata ni natuatua na mandok, asa tubu ma halosi di dolok ni pintu batu. Dison hami saluhutna raja ni hulahulamuna mangulosi, Amanta Martua Debata do anggo silehon pasupasu. Dibahen i amang pande nami. Naeng pasahaton nami ma ulos tu amangboru nami, parsinabung, protokol, nang songon i seksi kerohanian di tongatonga ni punguan. Baen hamu ma jo amang musik na hombar tusi. Na bagahi ma jo baen hamu asa tolu hali mangaliat ma jo hami. Baen damang ma pande nami. Masak eme siperak, saur-saur ma i dengke, tamba padang. Sian dia ho dari amboru ni raja nami, sian Patur Bai dia bai asal dai. Sian dia ho dari amboru ni raja nami, sian Patur Bai dia bai asal dai. Masak eme siperak, saur-saur ma i dengke, tamba padang. Sian dia ho dari amboru ni raja nami, sian Patur Bai dia bai asal dai. Sian dia ho dari amboru ni raja nami, sian Patur Bai dia bai asal dai. Pada. Masak eme siperak, saur-saur ma i dengke, tamba padang. Sian dia ho dari amboru ni raja nami, Sian Patur Paridian Paias Serdang. Sian dia ho narian boru ni raja nami. Sian Patur Paridian Paias Serdang. Horas. Horas. Spesial untuk sahabat kami.